المصطفى مورود ولواء يوم الجزاء قود والكائنات تقول وهي شهود خير الأنام محمد المحمود والخير أجمع عنده موجود اللهم سلم عليه صلى الله عليه اللهم صل وسلم عليه صلى الله اللهم صل وسلم عليه صلى الله عليه والله أعلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم تبارك ذو العلا والكبرياء تفرد بالجلال وبالبقاء لا إله إلا الله ولا تعدل بتاك والله شيئا ودع عنك الملال والتراخي فتنال في الدنيا سرورا وأيام الحياة إلى انسلاخ وجل سرورها فيما عهدنا مشوب بالبكاء وبالصراخ لا إله إلا الله لك عمي ابن آدم أن يراها عما أفضى إلى صمم السماخ أخي قد طال لبثك في الفساد فبئس الزاد زادك للمعاد تبارك ذو العلا والكبرياء تفرد بالجلال وبالبقاء يا خير من عبقت بطيب تينته فطاب من طيبها الجيعان والأكم صلى الله عليه نفسي فداء لقبر أنت ساكنه فيه العفاف وفيه الجود والكرم صلى الله عليه أنت الحبيب الذي ترجى شفاعته عند الصراط إذا ما زلت القدم صلى الله عليه أنت البشير النذير المستقيم
يستغاث به وشافع الخلق إذ يغشاهم الندم صلى الله عليه تخصهم بنعيم لا نفاد له والحور في جنة المأوى لهم خدم صلى الله عليه والحوض قد خصك الله الكريم به يوما عليه جميع الخلق تزدحم صلى الله عليه لولاك ما خلقت شمس ولا قمر ولا سماء ولا لوح ولا قلم صلى الله عليه صلى عليك إله العرش ما طلعت شمس وحن إليك الضال والسلام صلى الله عليه ولا لوصاب لا ننساهم أبدا منا ترضي عليهم ما جرى قلم صلى الله عليه فكن شفيعي يا رسول الله إذا ما ثرت من جدثي فإنني ضيفكم والضيف يحترم صلى الله عليه والله تعالى يقول وقوله الحق المبين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فادعوا نسألك يا الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا في على كل حال حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك ولك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد قبل الرضا ولك الحمد بعد الرضا ولك الحمد في كل دين أبدا على خلقك ورضا نفسك وسنة عشر من كلماتك اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد كلما ذكرك وذكره ذاكرون وغفل عن ذكرك وذكر الغافلين اللهم نسألك مجيب رحمتك وعزم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز من الجنة والنجاة من النار اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا عيبا إلا سترته ولا غما إلا كشفته ولا مريضا إلا شفيته ولا محتاجا إلا كفيته ولا سائلا إلا أعطيته ولا مجاهدا في سبيلك إلا نصرته ولا مجتهدا في دين إلا أعنته ولا غائبا إلا رددته ولا عدوا إلا خذلته ولا حاجة من حاجة الدنيا والآخرة إلا قضيتها وقضيتها يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوا نسألك يا الله خوفا وطمعا رحمة الله قريب من المحسنين ادعوا يا الله يا من ليس لنا خير إلا انظر إلينا وأقبل بوجهك الكريم علينا وعملنا بلطفك الجميل وافعل بنا من الجميل ما أنت أهله إنك أهل التقوى والمغفرة اللهم إنا نعوذ بك من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا ونعوذ بك من خزيك وكسب شدك وشر نسيان ذكرك والانصراف عن شكرك اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وفعل كذلك بوالدنا والحاضرين وجميع المسلمين يا محاول الأحوال حول حالنا إلى أحسن الحال وعافنا من أحوال أهل الضلال اللهم عافنا من بلائك وأوزعنا شكر نعمائك وأذقنا برد عفوك وحلاوة مناجتك ولله الأسماء الحسنى فادعوا بها وادعوا نسألك يا الله يا كريم يا وهاب يا ذا الطول يا معطي يا جواد يا منان يا رحمن يا رحيم يا كريم نسألك بأسمائك الحسنى وكلماتك التامات التي مننت بها على آدم فأقلت منه العثرات أقل عثراتنا أقل عثراتنا أقل رحمك عثراتنا بعدم عصياتنا وجعلنا بفضلك وقربك وجعلنا من خالص أهل المحبة من حزبك اللهم ارزقنا حفظ القرآن الكريم وفهمه وامتثال الأوامر واجتناب زواجر والوقوف عند حدود وكمال العمل به وافتح علينا فتوح العارفين واقطع عنا جميع القطع للطريق وأجرنا من الزيغ والابتلاع والتعويض وكلنا يا سيدي متولا في جميع الأمور واشرح لنا صدورنا ونور بنورك يا كافها يا عين صاد يا حامي عين سين قاف يا قدوس يا النور إنك على كل شيء قدير قل ادعوا الله وادعوا الرحمن أياما تدعو فله الأسماء الحسنى فادعوا بها وادعوا نسألك يا الله نسألك بأنك الحمد إنك لا شيء مكان إنك على كل شيء قدير نسألك بجلالك وعظيم سلطانك نتوجه إليك بنبيك محمد صلى الله عليه وسلم أن تغفر لنا وترحمنا وتطهر قلوبنا تفرج عنا يا سيدنا يا محمد يا أحمد يا أبا القاسم نتوسل بك إلى الله أن يغفر لنا ويرحمنا ويطهر قلوبنا ويفرج عنا وعن الحاضرين اللهم شفعه فينا بجاه عندك اللهم شفعه فينا بجاه عندك اللهم شفعه فينا بجاهه عندك اللهم أجرنا من غير ضرر وأغننا من غير بضر وأجرنا من غير ابتلاء وأغننا من غير امتلاء اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا واغفرنا كل هول دون الجنة وقال ربكم ادعوني أستجب لكم فادعوا نسألك يا يا الله فتى يا رزاق الكريم يا وهاب يا ذا الطول يا معطي يا جواد يا منان يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا إنا دعوناك كما أمرتنا فاستجب لنا كما أعطينا لا تخلف الميعاد فإننا لا نستطيع دفع ما نكره ولا نملك تحصيل ما نرجو إلا بقوتك فلا فقير أفقر منا إليك ولا غني أغنى منك عنا اللهم لا تشمت بنا عدوا ولا تسوء بنا صديقا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا بذنوبنا ما لا يخافك ولا يرحمنا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا يا أرحم الراحمين واغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولأولادنا ولإخواننا وجميع المسلمين هو الحي لا
لا إله إلا هو فادعوه نسألك يا الله مخلصين له دين الحمد لله رب العالمين ادعوه يا الله يا الله يا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي قبل كل حي يا حي بعد كل حي يا حي يا إنا لا حي يا حي مميت الأحياء يا حي محيي الموتى أحيي قلوبنا بأنوار رحمتك بأنوار معرفتك واملاها بمحبتك وأبهجنا بأنوارك وأحينا حياة طيبة وإذا توفيتنا فتوفنا إليك وأنت راض عنا واحجبنا عنا مدينا بدين الدنيا والحل بيننا وبينه وانصر على عدونا وعدوك وتولنا برضاك واحمنا بحماك في الدين والدنيا والآخرة اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون ونعوذ بك ما استعاذك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون وأنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله اللهم هب لنا ولهم كل خير عاجل وآجل ظاهر وباطن أحاط بعلمك في الدنيا والدنيا والآخرة واصرف وارفع عنا وعنهم كل سوء عاجل آجل ظاهر باطن أحاط بعلمك في الدنيا والدنيا والآخرة يا مالك الدنيا والدنيا والآخرة وصل اللهم على عبدك ورسولك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وارزقنا كمال المتابعة له ظاهرا وباطنا في عافية سلامة برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ألا يا الله بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سكيمة. ألا يا الله بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة. ألا يا صاح يا صالة تجزأ وتدجر وسلم للمقادير كي تحمد وتؤجر. ألا يا الله بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة. وكن راضي بما قدر المولى ودبر ولا تسخط قد الله رب العرش الأكبر. ألا يا الله بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة. وكن صابر وشاكر ألا يا الله بنظرة تكن فائز وظافر. ألا يا الله بنظرة ومن أهل السرائر ألا يا الله بنظرة رجال الله من كل ذي قلب منور مصفى من جميع الدنس طيب مطهر. ألا يا الله بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة. ودهدنا دنيا حوادثها كثيرة وعيشتها حقيرة ومدتها قصيرة. ألا يا الله بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة. ولا يحرص عليها سوى أعمى البصيرة عديم العقل لو كان يعقل كان أفكار. ألا يا الله بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة. يفكر في فناها ألا يا الله بنظرة وفي كثرة عناها ألا يا الله بنظرة وفي كله غناها. ألا يا الله بنظرة فتوبى ثم توبى لمن منها تحاذر وطلقها وفي طاعة الرحمن شمر. ألا يا الله بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة. ألا يا عين جودي بدمع منك سائل على ذاك الحبيب الذي قد كان نازل. ألا يا الله بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة. معانا في المرابي وأسبه سفي الراحل وأمسى القلب والبال من بعد مقدر. ألا يا الله بنظرة من العين الرحيمة
تداوي كل ما به من أمراض سقيمة ولكن حسبي الله ألا يا الله بنظرة وكل الأمر لله ألا يا الله بنظرة ولا يبقى سوى الله ألا يا الله بنظرة على بشار جادات سحائب رحمة البر وحياهم بروح الرضا ربي وبشر ألا يا الله بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما به من أمراض سقيمة على بشار جادات سحائب رحمة البر وحياهم بروح الرضا ربي وبشر ألا يا الله بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما به من أمراض سقيمة بها سادتنا والشيوخ العارفون وأهلنا وأحباب قلبي نازلون ألا يا الله بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما به من أمراض سقيمة ومن هم في سرائر فؤادي قاتلون بساحة تربها من ذكي المسك أعطار ألا يا الله بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما به من أمراض سقيمة منازل خير سادة ألا يا الله بنظرة لكل الناس قادة ألا يا الله بنظرة محبتهم سعادة ألا يا الله بنظرة ألا يا بخت من زارهم بالصدق واندر إليهم معتني كل مطلوب تيسر ألا يا الله بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما به من أمراض سقيمة Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-Imam Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi radhiyallahu ta'ala anhu wa ankum lailatul ahad as-samin min Ramadan sana 1326 bi Masjid Riyadh ba'da salati tarawih iqamati sabab la budda minna fa'ala al-insan an yuqima la budda minhu fa'ala al-insan an yuqima sabab wal hukum wat tasrif lillah fi sya'nihi in ba yarfa'uh wa in ba yu'tih wa in ba yufkiruh wa in ba yughnih fal insan yuqimu sabab wa yusalli wa yazum wa yatlu wa yadhkur wa yas'alu Allah al-qabul wat tawfiq idza waffaqa Allahu al-'abda lil 'amal wa qabilahu minhu walau qalil bi yudha'ifu lahu ad'afan katsirah wa idza uqimat 'alaihi al-mawazin law 'amila 'amal ahli as-samawati wa ahli al-ardi ma ba yasil makan wal insan ma khuliq fi hadhihi dar illa lil ikhtibar kama wasafahu Allah fi qawlihi inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira wal maula subhanahu wa ta'ala ma hu muhtaj min amalik yal insan bal amaluka raji ilaik in amilta salih ba tahsul sawab amalik fid daril akhirah wa in amilta sayyi ba tahsul iqab amalika fid daril akhirah wa rabbuka ghani an a'malika kulliha la tadurruhu ma'siyatul 'asi wa la tanfa'uhu ta'atul muti ignamu hayatakum ma zal 'ad yal insan ba takdir 'alal amal amma darul akhirah illa daru jaza min hin tufariqur ruhal jasad yadhar laka ghaib amaliha yadhar laha ghaib amaliha Allah yaj'al aqibatana fid daril akhirah aqibah man irtadha min ibadihi
وليالي هذا الشهر مواسم الخير تفتح فيه أبواب الخير وتغلق أبواب الشر فالمستعدين لها من الرجال الصالحين تنازلهم الفتوحات الإلهية حد يقع فتحه في صلاته وحد يقع فتحه في تلاوته وحد يقع فتحه في ذكره وحد يقع فتحه في نومه وبعض العارفين الذي ينام ولا في قلبه غير الله يدرك في نومه ما لا يدركه القائم في مقامه والصائم في صيامه الله يكرمني وإياكم بما أكرم به أهل القلوب المستعدة في هذا الشهر نقاسم أهل الذوق في ذوقهم ونشارك أهل الفلاح في فلاحهم وأهل الصلاح في صلاحهم وأهل النور في نورهم وأهل الحبور في حبورهم وأهل الحضور في حضورهم. Bismillahirrahmanirrahim. Berkata beliau Al-Imam Ali bin Muhammad Al-Habashi radhiyallahu taala anhu wa nafa'anallahu bi'ulumihi fid dharain amin. Mendirikan sebab itu harus. Manusia dituntut untuk mendirikan sebab. Adapun hukum dan tasrif itu milik Allah Subhanahu wa taala. Semua atas ketentuan dan atas kehendak Allah. Kalau Allah mau ngangkat hambanya diangkat. Kalau Allah mau nurunkan diturunkan. Kalau mau dibuat miskin dimiskinin. Kalau mau dibuat kaya dikayain. Pokoknya manusia itu tugasnya hanya mendirikan sebab berikhtiar. Dengan bersolat, puasa, baca Quran, zikir, dan kemudian meminta kepada Allah agar dikabulkan semua amalnya dan diberi taufik. Kalau Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan taufik kepada hambanya untuk berbuat amalan yang soleh, kemudian diterima amal tersebut walaupun sedikit akan dilipat gandakan dengan lipat ganda yang begitu banyak. Apabila didirikan atasnya timbangan, walaupun beramal seperti amalnya penduduk langit dan bumi, tapi apabila tidak diterima, ma bayasil makan, enggak sampai mana-mana. Maka manusia diciptakan oleh Allah di dunia ini hanya untuk menerima ujian dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebagaimana firman Allah, kami ciptakan manusia dari mani, kemudian kami uji mereka. Allah Subhanahu wa ta'ala enggak butuh dengan amalmu, wahai manusia. Akan tetapi amalmu itu semua kembali kepada dirimu. Kalau kau beramal yang soleh, kau akan dapat pahalanya nanti di akhirat. Tapi kalau kau beramal maksiat, kau juga akan dapat hukumannya nanti di akhirat. Allah itu enggak butuh amal kalian. Enggak akan rugi dengan maksiatnya orang yang maksiat. Enggak akan mendapat manfaat dengan taatnya orang yang taat. Maka itu kesempatan dalam hidupmu ini benar-benar gunakan untuk kebaikan. Selama kau masih diberi kemampuan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala di dunia, maka beramallah yang banyak. Adapun nanti akhirat itu adalah tempat untuk dibalas semua perbuatan kalian. Dari ketika saat ruhmu itu berpisah dari jasadmu, akan nampak semua amal-amal yang telah kau lakukan di dunia ini. Semoga Allah menjadikan semua amal ibadah kita nanti di akhirat adalah amal yang diridhoi oleh Allah sebagaimana hamba-hamba yang diridhoi. Malam-malam di bulan Ramadan ini adalah musim kebaikan. Terbuka di bulan tersebut pintu-pintu kebaikan, tertutup pintu-pintu keburukan. Orang-orang yang mempunyai persiapan dari para rijal, dari para orang-orang soleh, mereka mendapatkan futuhat, mendapatkan dibukanya oleh Allah pintu rahmat. Ada di antara kita yang mendapat futuhnya di sholatnya, ada yang mendapat futuhnya di baca Al-Qur'annya, ada yang mendapatkan futuhnya di ketika berzikir kepada Allah. Bahkan ada yang mendapat futuh ketika dia tidur. Karena sebagian arifin yang mana mereka tidur dan hatinya tidak ada kepada selain Allah.
Dia mendapatkan dalam tidurnya apa yang enggak didapat dari orang-orang ahli ibadah dari makomnya. Dan dari orang-orang ahli puasa dalam puasanya. Semoga Allah memuliakan kita semuanya. Sebagaimana Allah muliakan orang-orang yang punya hati yang siap di hari di malam di bulan yang mulia ini. Semoga kita mendapat bagian ahlu dzauq dalam dzauqnya dan mendapatkan kerjasama dengan ahlul falah, kesempatan dengan mereka orang-orang yang bahagia dengan kebahagiaannya dan mendapatkan bagian dari orang-orang soleh dengan perbuatan solehnya dan mendapatkan cahaya dari orang-orang ahli nur dan mendapatkan kebahagiaan dari orang-orang yang bahagia dan orang-orang yang hadir dengan Allah mendapatkan kehadiran dengan Allah sebagaimana orang-orang yang hadir kepada Allah dengan Allah Subhanahu wa taala. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Sudah berjalan malam demi malam, hari demi hari di bulan yang mulia ini, Allah Subhanahu wa taala curahkan rahmatnya kepada kita, ampunannya. Jangan sampai kita sia-siakan malam-malam yang mulia ini dengan kita lalai bahkan maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Tadi diingatkan enggak sedikit karena Habib Idrus bin Umar Al-Habsyi, beliau mengatakan kalau sudah di bulan Ramadan beliau baca Quran, diberi oleh Allah ilmu-ilmu yang baru, mendapatkan ilmu laduni. Setiap dia baca Quran dia dapat ilmu yang baru di bulan Ramadan. Maka itu gunakan kesempatan yang mulia ini. Kita enggak tahu apakah Ramadan yang akan datang ini masih ada, bumi ini masih ada, wallahu alam. Bisa jadi udah kiamat atau kitanya yang enggak ada. Kitanya yang enggak ada, kita enggak tahu umur manusia. Maka itu apa yang dikatakan oleh beliau, orang-orang yang punya semangat untuk menggapai ridha Allah, punya semangat untuk mengumpulkan bekal akhirat sebanyak-banyaknya, mereka betul-betul menggunakan kesempatan di malam-malam dan di saat-saat yang mulia di bulan Ramadan. Kalau ahlul barzakh itu mereka menjerit dan kita dengar ceritanya, niscaya mereka itu berharap untuk bisa masuk ke bulan Ramadan ini walaupun 1 menit. Walaupun 1 menit. Kita sama Allah masih dikasih berjam-jam, berhari-hari, bahkan 1 bulan. Maka itu kita selalu diingatkan oleh beliau Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi. Jangan sia-siakan. Jangan sia-siakan. Ya, khususnya thalabatul ilm. Kita sudah nuntut ilmu setahun. Ya, maka di bulan Ramadan ini ilmu-ilmu yang kita pelajari ini jangan terus ditinggal. Ya, hafalannya dihafalkan lagi. La'alallah yaftah alaina. Ada nanti kadang-kadang yang enggak faham, yang kita enggak ngerti, tahu-tahu Allah bukakan pintu pemahaman itu di bulan Ramadan ini. Maka itu jangan dibuang, jangan terus ditinggal kayak seakan-akan enggak taklim. Pelajari lagi. Kita punya waktu baca Quran, zikir, tapi zikirnya thalabul ilm ini murajaah. Murajaah. Ya. Jadi mutun yang ente hafal itu terus dibaca. Nanti subhanallah akan ada ilmu-ilmu baru yang Allah berikan untuk kita. Yang tadinya enggak ngerti tahu-tahu ngerti, itu namanya futuh. Ya. Kalau sudah kita diberi sama Allah futuh, enggak ada yang sulit nuntut ilmu itu. Enggak ada yang sulit. Enggak pakai guru pun kita belajar itu pintar. Kalau sudah Allah ingin kepada kita memahami ilmunya Allah Subhanahu wa ta'ala, maka itu jangan dibiarkan. Walaupun malam-malam genap gini ini kita enggak ada barnamij, enggak ada acara, enggak ada apa, jangan digunakan untuk majelis saja. Ya, boleh kita duduk ngobrol boleh, tapi jangan sampai lepas. Kita ini thalibul ilm. Kita ini profesi kita ini nuntut ilmu. Ya, bukan profesi kita ini pelawak, bukan profesi kita ini tukang hikayat, tukang cerita ataupun yang lain, buang-buang waktu, buang-buang umur. Ya.
Orang-orang yang sebelum kita ini alim, pinter, otaknya cerdas, gak maksiat sama Allah Subhanahu wa ta'ala, itu masih gak buang-buang waktunya. Khususnya di Ramadan ini dengan hal yang gak manfaat. Kita ini pinter ya pas-pasan, alim ya pas-pasan, semuanya pas-pasan, udhaya'na umrana. Kita sia-siakan umur kita untuk hal yang gak manfaat. Jangan pernah merasa alim nanti itu bodoh. Jangan pernah merasa cukup, niscaya kau akan jadi orang yang gak bisa nambah. Tapi merasa selalu jadi orang yang bodoh, perlu terus nuntut ilmu, murajaah terus. Niscaya kau akan diberikan oleh Allah ilmu laduni. Ya. Maka itu, ini malam-malam yang mulia ini, ya, gunakan betul untuk murajaah kitab-kitab kalian. Jangan dibuang begitu saja, enggak. Memang ini bulan-bulan Al-Quran. Ya, karena Sayyid Alwi bin Abbas, ayahnya Sayyid Muhammad bin Alwi al-Maliki, itu kalau sudah bulan Ramadan langsung kitab-kitab hadis semua ditaruh dulu. Ja'a syahrul Quran, sudah ini Quran tok ini. Nah kita nggak bisa seperti mereka satu hari satu khatmah. Nah mungkin ya, mesti ada malal. Tapi katanya Syekh Abu Bakar bin Salim, beliau mengatakan apa dalam kitabnya? Lamma alim Allah wujudal malal fi qalbi abdi. Ketika Allah Subhanahu wa ta'ala tahu bahwa hambanya manusia ini punya sifat bosan, ngaji terus bosan. Nawwa'allahu ibadah, nawwa'allahu ibadatahu. Makanya Allah jadikan ibadah itu munawwa, macam-macam. Bosan baca Quran dibuat zikir. Bosan zikir kita cari yang lain, sholawat. Kita bosan sholawat, kita baca kitab. Ibadah, pakai semuanya. Al-muhim makmurkan waktu-waktumu dengan ibadah di bulan Ramadan. Jangan dipakai untuk riba, namimah, kalam farigh, kalam fadhi, enggak ada manfaatnya semuanya. Khalas. Orang cari dunia aja malam pagi siang malam pagi diwalak-walik cuma cari apa itu? Cari apa? Janah ba'udah. Apa? Jifatul kilab. Untuk cari apa? Bangkainya anjing. Itu mereka enggak kenal capek. Kita cari warathatul Rasulillah. Masuk mau capek gitu, masuk kalah sama mereka. Ya. Insyaallah Allah yaftah alaikum futuhal arifin. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa alhamdulillahirabbil alamin.